Ik heff bloots vertellt, dat he mi den Bahnmeester sien Gräffnis nich mehr na Stadt lett. Dor deit he recht in. Hier bliffst un höörst, wat ik di segg. Behannel mi nich as so'n Göör. Ik laat mi dat nich gefallen. Laat mi los. Un ik segg di, wenn du dien leeg Speel noch wieder drieven deist un nich bidreihst, denn kann hier noch mehr passeren. Wenn hier wat passeert, denn is dat nich mien Saak, denn is he schuld. Ik maak mi Sorgen üm Jörs. De letzte Tiet will he mi gor nich gefallen. Mi al lang nich. Nu fangt he ok noch dat Supen an. Dat warrt jümmer leger. Wenn so'n nüchtern Mann, de all sien Daag nich veel üm Kööm geven hett, mit eens dat Supen anfangt, denn will he sik dormit bedüsen. Den goden Jörs quält wat. Dat is sien Saak, dor heff ik nix to doon. Kiek mi mal an, Deern. Ankieken schasst mi, verdreihte Deern. Wem sien Kind is dat west? Laat mi los, du deist mi weh. Ik bidd di üm Hartvock, laat mi los. Kannst du mi op mien Fraag keen Antwoort geven? Kannst du mi nich in de Ogen sehn? Denn is dor ok wat an, mit dat Jörs sik quälen deit. Denn hest du em ok mit dat Kind ansmeert. Un denn verstah ik ok, worüm du di mit eens so üm den Bahnwärter Jörs hemmen kunnst, de annertiets kuum för dien Blick weert west weer. So'n Gemeenheit. Mi so wat antohangen. Wenn ik bloots wüss, wokeen dat opbröcht hett, denn wöör ik vör Gericht trecken. Noch hüüt un düssen Dag. Frei di, wenn du nich vör Gericht to stahn hest. Dien smucke Bahnmeester hett ja sien Betahlung al weg. Wat kann ik denn dorför, wenn he mi nalopen is? Wat? Wullt du mi vertellen, dat sik en anstännig Fru keen Keerl von Lief holen kunn? Wenn di dat nich ok na de Mütz west weer, harr he dat al lang laten. Ik segg di dat aver nu noch mal. Nimm di tosamen. Dat kunn noch graad Tiet sien. Ik heff nix Unrechts daan. Keen Minsch heff ik wat Unrechts daan. Klatsch un Lögen is allens. Doch, du bittst di ok ehrer de Tung af, ehr du dat togiffst. Och, maak dat mit di sülvst af. Noch een Woort. Ganz doot warrt ja woll de Gewetensstimm noch nich in di sien. Versöök dat noch mal, dat Lege ünner de Fööt to kriegen. Laat mi doch tofreden. Nix to doon. Allens geiht sien Gang. Morgen ok. Nanu, lööst wi beiden uns hier wedder mal af, as Dag un Düster? Dat is sachs so, Boddermeiersch, aver Se sünd dat Düster. Wat is denn mit em hüüt? Maakt so'n Snuut as en Liekenfru bi Dodenwagen. Hallo, Botterfru! Wat? Du kümmst mi wedder mit dien Bodder in de Döör. Rut! Bi mi hest utboddert. Verkööp dien Bodder annerwegens. Wat is los? Wat? Ik heff keen Bodder wedder von di, mien Daag nich. Du büst mi jo 'n Snaaksteer. Du köppst keen Bodder wedder bi mi? Nee, kannst nich hören? Ja, di boort woll hier baven wat, mien Deern. Oder hest du hüüt dien legen Dag? Von een, de mi wegen so'n poor lusige Mark glieks bi mien Mann verklatschen deit, kööp ik nix mehr. Rut mit di! Du mutt ik aver lachen. So'n Smiesök heff ik lang nich hatt. Du wullt mi rutsmieten? Du mi? Dat hest al dreemal höört, aver du büst wat dickfällig. Du wullt mi de Döör wiesen? Du mi? Ik glööv, du vergittst, mit wen du snacken deist, mien gode Deern. För mientwegen kannst den Düvel sien Grootmudder sien. Üm so'n poor lusige Mark laat ik mi von een Botter-Oolsch nich so behanneln. Un so'n ole Klatschwiever holl ik mi von de Döör. Un nu kumm man wedder to di, mien Deern, dat is beter. Wat meenst, wenn ik nu würklich so övelnehmsch bün un laat mi rutsmieten? Wenn du dat man doon wullst. Dor heff ik doch keen Schaden von. Dat glöövt man jo nich. Wat meenst, wenn ik nu gah un loop buten dien Gnatsche över'n Stevel? Un kaam denn so bi Weg lang ok op di un den doden Bahnmeester to spreken? Un pack denn mal allens ut, wat ik so in mien Hart versteken heff. Na, wat meenst du dormit? Dat warrt di veel nützen. Allens, wat du den in een Stünn intrechtert hest, dat snack ik em in 5 Minuten wedder ut. Dormit maakst mi nich bang. Un wat wullt du em denn ok graad Nee'es vertellen? Allens, wat du em vörkauen wullt, dat hebbt em anner Klatschwiever ok al vörlagen. So? Un dat mit den Jung? Meenst, dat em dat ok wat Ools is, hä? Mi is nix to bewiesen. Un dat Kind is doot. Nix to bewiesen, seggst? Ha! Mien gode Deern. Wenn ik den Mund opmaken do un fang an to vertellen, denn so is allens bewiest, von Kopp bit na de Fööt. Dat warrst du allens vör Gericht vertreden möten. Vör Gericht? Nu scheet man nich glieks mit so grote Kanonen, di kunn sülvst de Kopp dorvon brummen. As wenn twüschen uns beiden Gericht wat to doon harr, dor mutt ik aver lachen. Wat du alleen seggst, gellt gor nix. Dat is eenfach Nareed un Klatsch. Nix kannst du di betügen laten. Du maakst mi nich bang. Un ik laat mi ok nich länger von di an't Leid holen. Ik will nix mehr mit di to doon hebben. Ach, kiek mal an, wat du seggst. Ik bruuk man bloots to vertellen, wat ik allens twüschen di un den Bahnmeester hen un her dragen heff. Dat is för den Anfang al dick genoog. Un wat ik segg, mien Deern, dat steiht op faste Benen as ik sülvst. Lögen. Nix as Lögen. Lögen, seggst? Ha! In de Stadt gifft dat noch de Mudder Help-mi. En bannig kloke Fru, mit de wi beiden al oft eens tosamenkamen sünd in wichtige Saken. De bruuk bloots mit een Oog en beten scharp ankieken, denn so betüügt de mi allens, wat ik will. Un toeerst bün ik... Mien gode Deern, du fangst an to hulen? Dat musst nich doon. Dat deit mi üm de Seel leed. Aver dat du all dien Grimm un Grull, den du bi dien Gnatsche daalslagen hest, op dien ole gode Börgermeistersch utspien wullt, dat is nich nett von di. Ah, snucker di man den ganzen Brass von Hart, dat helpt. Ik gah weer dorbi un do di dien Bötter op den Töller. Ha! Düsse Week is de Botter mal wedder to schöön. Weer schaad, wenn du dor keen von afkriegen schullt. So schöön is se al den ganzen Winter nich west. Na, man markt ok an de Köh, dat dat Fröhjohr kamen deit. So. Mien gode Deern, nu musst ok mal wedder ophören. Anners weerst du jo dien smucken Ogen to Schannen, mit de du all de Mannslüüd achter di antrecken deist. Wat schull denn woll de schöne Lyrik von di denken? Meiersch, ik bidd di, nu pier mi nich mehr. Wat? Ik di pier? Mien gode Deern, all mien Daag heff ik noch keen Minschen nich piert. Bloots mi hebbt de Lüüd jümmer wat an't Tüüg to flicken. Dat geiht all de goden Minschen so, dat kennt man. So. Se is verschütt. Dat treckt sik all na'n Lief, meen de Snieder. Dor harr dat Büxenbeen in't Ärmellock neiht. Siehst du, dor harrn wi trecht, ne? Ach, wat ik noch seggen wull, mien Deern, ne, hüüt kumm ik to'n eersten Mal bi den ne'en Bahnmeester. Hest du em al sehn? Nee, de is noch nich hier west. Bün ok gor nich neeschierig op em. Wat grabbelst denn dor in dien Potschemonutsche rüm? Laat dat doch, wenn dat hüüt nich maken kannst. Nee, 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 ik heff dat. Hier, dor, de Penn kannst mi sacht wedder rutgeven. Hett dien ool Gnatzkopp di denn so veel Larm maakt üm dat beten Bottergeld? Och, de beert jo männichmal, as wenn he sien Klöck nich mehr harr. Dat Supen fangt weer an. Un ut'n Huus lett he mi ok nich mehr. Ik weet ok nich, wat de op eenmal hett. Dat is, sietdem de Bahnmeester versapen is, nich wahr? Ja, von den Avend an. Un nee, hett se doch den Bahnmeester noch mit de Lantüchten Stremelang spröcht. Hest nich so seggt? Un nu lett he di nich ut'n Huus? Nee, mi schient meist, he mag hier nich alleen wesen. Oh, mi satt hier. Oh, dat ik nich lach. De dode Bahnmeester besöcht em doch wiss nich. De keem eerder mal to di. Wat meenst? Ja, wat schull he denn sünst för Flusen in'n Kopp hebben? Tja, wenn ik dat wüss. De mutt doch ruttokriegen sien. Ik bün dor ok al achteran. Un ik krieg dat ok noch rut un denn. Na laat. Wenn ik blots den Keerl nich heiraadt harr. Ja, tja, ik harr di ok hier en annern anschafft. Aver du harrst domals man den langen Tiet. Un he weer jüst so'n Unbedarften, as dat sien muss. En annern weer di nich so licht op'n Liev gahn.